Bak gata, hai Muhammad, na akhlak nyang paleng agong. Nyan pujoe Allah lam Al-Qur'an. Neuemi, gét-gét akai lakoe geutanyoe ka hana geupujoe lé Allah lam Al-Qur'an kan? Tapi neu Nabi geutanyoe ban gét akai lam Al-Qur'an neupujoe lé Allah, akhlak geuh sangat luar biasa. Nyoe Nabi geutanyoe. Óh lheueh Allah neupujoe akhlak Nabi lam Al-Qur'an, u yup nyan lam ayat nyang laén, Allah neupeugét saboh pernyataan teuntang agungnya dan mulianya contoh nyang paleng rayeuk nyang jeuet tacok bak Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Laqad, sunggoh bak gata, hai Muhammad, na suri tauladan nyang baik. Maka ureuëng-ureuëng nyang tem cok contoh bak Nabi, ureuëng nyang tem teuladan akhlak bak Nabi, nyan meurupakan umat Nabi nyang paleng mulia. Nyan deungoe keunoe mi hai. Laqad, nyan bak qad nyan berfaedah taukid. Berfaedah taukid. Qad artinya menguatkan. Laqad. Laqad. Nan teuoh deungoe kan? Nan teuoh deungoe? Ngon contoh aju. Sidroe ureuëng, ureuëng gampông Balai Panah nan geuh Kak Na. Bak saboh uroe Kak Na teungoh duek-duek ikeue rumoh. Nyoe contoh, contoh. Bak saboh uroe Kak Na teungoh duek ikeue rumoh, lewat Kak Ti. Kak Ti, geuék ngon honda. Geuék honda geulewat teuk. Geuhôi lé Kak Na, "Ti, kadang ilée ya." Geukheun lé Kak Ti, "Peue na, Kak?" "Kadang ilée, na peue kupeugah." Geujak teuk Kak Na geumeurumpok ngon Kak Ti geupeugah haba teuk dua geuh. "Hai, peue na kateupeue kah?" Ureuëng inong teukeuneuek mupat lagée nyan jiphon. "Hai, peue na kateupeue kah?" Geuseuôt Kak Na, geuseuôt Kak Ti, "Hana kuteupeue lôn meuneupeugah keu lom." "Hai, ilôn barô na kukalon." "Peue teuma neukalon?" "Si Aisyah ibloe honda barô." "Man pakon man kak gob bloe honda barô?" "Alah, kah lambat that." "Man nyan ka kira kah peue péng paih that nyan?" "Péng paih that jak peugah gob." Nyang geuteupeue gohlom ka geupeugah laju. Geukheun lé Kak Ti bak Kak Na, "Hai Kak, nyang beutôi neupeugah, keubiet lôn na ukalon." Nyan mi meutuwah, na tom neudeungoe bahasa keubiet? Keubiet, na tom deungoe bahasa keubiet? Ah, keubiet. Nyan keuh nyan mi meutuwah dalam bahasa Arab, dalam bahasa ileumé nahu, seusungguhnya keubiet. Maka meunyoe kheun Kak Na bunoe bak Kak Ti keubiet, keubiet, seusungguhnya bak Nabi Muhammad, keubiet bak Nabi Muhammad na suri tauladan nyang baik. Teuma teungku, i kamoe suri tauladan nyang baik bak Nabi, peue-peue nyang jeuet meucok contoh bak Nabi? Le. Meusé tapeugah lôn teungku sidroe ureuëng meukat, Nabi juga seorang pedagang. Oi lôn teungku sidroe ayah, Nabi juga seorang ayah. Oi lôn teungku sidroe ayah tuan, Nabi juga pernah menjadi ayah mertua. Oi lôn teungku sidroe meunintée, Nabi juga seorang menantu. Le that contoh bak Nabi geutanyoe mi. Bahkan neupeugah lam seujarah mi meutuwah. Nabi neupeugah lam seujarah, bak watée Nabi ka lheueh geupeukawen Fatimah ngon Ali, nyan Fatimah ngon Ali ka tinggai meukleh rumoh. Ka meukleh rumoh Fatimah ngon Ali, ka meukleh. Nabi neupeugah, neuceuritakan lam riwayat bak watée nyan, Nabi watée rab-rab suboh geujak rot keu rumoh Fatimah ngon Ali geujak pugoe. Geukheun lé Nabi bak Fatimah ngon Ali, "Ya ahlul bait, bangun, waktu subuh tinggal 5 menit lagi," umpamanya. Nyan geupugoe Nabi suboh. Geutanyong lé ureuëng balée panah, "Man teungku, Fatimah ngon Ali meunyoe hana geupugoe Nabi, man peue hana geuseumayang?" Lôn jaweueb lôn meunoe, "Nyang hana seumayang nyan Fatimah ngon Ali di gampông Balée Panah lah." Jeulaih haba kan? Kon meunan orientasi jih mi. Bahwa watée ka lheueh peukawen aneuëk nyan meunan peulaku. Watée ka lheueh tapeukawen aneuëk nyan meunan peubuet. Pugoe meunintée beutem seumayang suboh. Pugoe meunintée beutaat keupada Allah. Pugoe meunintée supaya yakin ibadat keupada Allah, nyan meunan peulaku. Nyan lagée nyan peubuet. Meuka lôn tanyong lé bak ureuëng inong, "Neuteujeuet pugoe meunintée?" An. Hék gob peurunoe. Bukan malam nyoe lôn peurunoe cara pugoe meunintée jeuet. Lôn peurunoe jeuet, neutem deungoe. Neutem. Tapi neupeubuet beuh? Ha. Nyan ban ka neu-eu meunintée neukapoh sikureueng gohlom beudôh. Peujampoh lidi na saboh, peujampoh lidi saboh karang, saboh ikat na. Ha. Cok peujampoh lidi, teubiet u luwa. U luwa teubiet. Neujak aju bak jeundela kama meunintée. Neucok neugruk-gruk uju inan, nyoe peurunoe keu ureuëng inong lé, nyoe ureuëng agam. Ya, ya, gruk-gruk uju inan. Gruk-gruk, gruk-gruk, kop jai jeulabah inoe, kop jai jeulabah inoe, keuta-kuto jeundela nyoe, gruk-gruk, gruk-gruk, gruk-gruk. Nyan dua uroe neupeubuet lagée nyan, laju ijak meunintée tanyoe bak aneuëk tanyoe. Nyan dara barô jih aneuëk tanyoe nyan. Ikheun ju bak dara barô jih aneuëk tanyoe, "Dek, neuyak lé." "Pakon, Bang?" "Ka tanyong bak mak lah, ata asai kapoh sikureueng bèk galak that tapake lah." Meunintée. Keu cit neu-eu dua goe minggu hana perubahan, han item seumayang suboh. Nyoe cara keudua peurunoe keu ureuëng inong. Tabong gas LPG na saboh. Tabong gas. Tabong gas. Na. Nyang na soe boh, bèk nyang hana soe, nyang na soe. Cok tabong gas lagée nyoe mat. Nyoe peutrok bak cara mat peurunoe malam nyoe, nyan han tem buet neu-eu. Nyoe lagée nyoe mat tabong. Neubuka pintoe kama meunintée beurayeuk neubuka. Nyoe lagée nyoe cara mat tabong. Neuhayak lhée goe mantong meunoe. Meunoe hayak lhée goe. Meunoe. Meunoe. Neukek beutimang beupah inoe keunong. Inoe. Insya Allah, meunyoe ulée meunintée kreueh han beukah. Neurhom maju. Ui, nyoe tuk inoe meukeunong, beupah inoe. Bak ulée, tabong gas. Ya, insya Allah, iseumayang. Nyan ureuëng inong keu mak tuan. Keu yah tuan laén lom, nyan ureuëng agam, deungoe keunoe. Itanyoe sigoe-goe kan? Itanyoe yah tuan. Nyan meujeuet keu balek lam rumoh. Meujeuet keu ureuëng pidato. Kiban cara teungku, nyan meuseu watée ka neuwoe seupôt, neudong aju bak binéh kama meunintée. Inan dong. Pidato aju. Lagée nyoe cuntoh. Nyoe deungoe pidato yah tuan that, pidato yah tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe deungoe ureuëng agam, neupeubuet teungoh. Nyoe eu meunintée bak seumayang. Bahwa lôn uroe nyoe na lôn puwoe breueh saboh sak, eungkot 2 kilo, kemudian ruti na meutujoh krek sapoh, péng na 200 ribée, óh lheueh nyan péng jajan neumie enteuk jak beuet, insya Allah na bak lôn. Lôn peugah bak kata-kata bandum nyang na lam rumoh lôn nyoe bahwa lôn, lôn bi eumpeuen keu ureuëng-ureuëng nyang tem seumayang. Watée neukheun neubi eumpeuen keu ureuëng nyang tem seumayang, neugisa keu u likot bacut ateueh pintoe kama. Teumasok keu meunintée lôn. Nyai jih sikah na iteubiet di lam kama ideh iduek keurawai. Nyan lhée uroe kayém neupidato lagée nyan lam rumoh ayah. Singoh laju jak peugah bak aneuëk tanyoe, dara barô jih aneuëk tanyoe. Ikheun ju bak aneuëk tanyoe, "Dek, neuyak lé saát." "Pakon, Bang?" "Aci ka tanyong bak ayah nyai goe nyan dua neuk geutueng mantong." Si ka tanyong lah, nyai goe, kalon igoe dua neuk teuk bak sampai patah bot lôn-lom teuk. Nyang meunintée hana adab. Hai keunan ladôm meunintée geupuwoe rukok Samsu lé yah tuan tujoh bak, até beungoh tinggai dua bak, tieb-tieb beungoh lagée nyan. Meuseu geupura-pura toh guntot sigoe lam ruang tamu, sigoe pura-pura toh guntot, 18 goe ibalah jih. Meunintée teuadab. Nabi geupeurunoe geutanyoe ami, trok bak cara pugoe meunintée Nabi geupeurunoe, bahwa watée ka lheueh peukawen aneuëk bék tuwoe pugoe meunintée. Nyang meunan. Ya, neukalon mi meutuwah, nyang bék tuwoe. Keumudian mi, Nabi geutanyoe meurupakan tipe suami nyang seutia. Nabi hantom pernah poh-poh peurumoh. Bahkan pernah geupeugah lam riwayat dalam sejarah, bak watée Aisyah ka tinggai saboh rumoh ngon Nabi, bak saboh malam, Nabi teulat geuwoe di masjid. Nabi neuwoe ka poh 3 malam. Nabi geuwoe ka poh 3 malam. Woe Nabi u rumoh. Neu Nabi tok-tok pintoe. Ka poh 3 geuwoe Nabi. "Assalamualaikum Aisyah. Assalamualaikum Aisyah ya Humaira." Hana jawaban bandua goe. Nan teuoh akai Nabi mi. Halo, akai Nabi nan teuoh. Geuplôh seuruban Nabi bak pintoe rumoh geuéh. Akai lakoe tanyoe na lagée nyan. Pat tacok. Lôn teuoh, meuseu keubiet cit ka poh 3 geuwoe pintoe talom neubuka, nyan teutab dua boh keujadian. Meunyoe kon pintoe rubah, ulée geutanyoe beukah. Nyoe peue kon? Lôn turi, lôn turi ureuëng gampông Balai Panah, lôn turi. Ya, neu. Tapi Nabi geutanyoe hana lagée nyan mi. Nabi geutanyoe hana lagée nyan. Nyoe deungoe lé lôn peugah. Nyoe lôn peugah keu ureuëng agam bacut. Pak, ayah. Nyoe ureuëng inong tanyoe hék. Nyoe teungoh kubela droe, neujaweueb, beuh? Teungoh kubela droe nyoe. Tabela pih han jaweueb meunteue. Neu keunoe lôn peugah, nyoe ureuëng inong geutanyoe hék. Neu lôn peugah buet ureuëng inong. Mulai poh 5, mulai lheueh seumayang suboh phon ureuëng inong geutanyoe geutagoe lembu, peugoe aneuk miet seumanoe, aneuk miet peusôk bajée bi ibu, aneuk miet intat bak sikula. Óh lheueh nyan geuwoe intat bak sikula aneuk miet seumeurah. Lheueh seumeurah tagoe lembu cok uroe. Lheueh cok uroe intat lom, cok aneuk miet woe sikula. Óh lheueh nyan magun lom, seumeurah lom, intat bak beuet aneuk miet lom, watée ka seupôt seumanoe aneuk miet. Óh lheueh nyan lheueh meugreb, meuseumanoe lom aneuk miet, lheueh nyan ya intat bak beuet lom, lheueh nyan tagoe lembu lom. Óh lheueh nyan poh 9 malam, mulailah ureuëng inong lagée nyoe jaroe ikeue ruang tamu ayôn aneuk miet. Nyoe peue kon? Neujaweueb hat nyoe keupada droe nyoe. Nyoe peue kon? Jaweueb ngon geudeungoe lé suami nyan. Nyan ureuëng inong. Hék ureuëng inong nyan. Poh 9 malam, mulailah ureuëng inong lagée nyoe. Beurangkaho tajak asai ka poh 9 malam ureuëng inong ka lagée nyoe. Ayôn aneuk miet. La ilaha illallah. Kalimat thayyibah payong pagé. Uroe tutong batée beukah. Allah, Allah di dalam hati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Rupanya ka singap droe, ka teungeut droe keu teuma. Tinga aneuk miet ka teungeut mak lôn sang. Ibeudôh aneuk yayôn mak ilom. Ka meuyok-yok ma yayôn lé aneuk, ka meutuka-tuka ayôn. Beudôh ma ka jaga ilom ka éh aju aneuk meutuwah ka éh aju la ilaha illallah, la ilaha illallah, mak ka hék. Dudoe ureueng inong ka beurigén. Até icah ureueng inong sigoe-goe hana tao. Geukheun lé ureueng inong, "Ka éh aju keudeh na, ka éh aju keudeh na, ka éh aju keudeh na. Ka bunoe ka sidroe kuayôn, ka éh aju keudeh. Bék that ka trot akai yah keuh." Ka beungéh ureueng inong. Ureueng inong teuka beungéh ngeuri. "Ka éh aju keudeh," geukheun lé ureueng inong. Rupanya teungoh beurigén-beurigén nyan, iwoe aneuk miet sagoe, 15 thon, iji bali woe beuet bak dayah. Iwoe rumoh, hana peue pih malam nyan jak tanyong bak droeneuh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, tamong." Itamong teuk. Itanyong bak droe, droe teungoh meuayôn. "Mak, peue na? Ilôn na peue tanyong bak droeneuh." "Pakon?" "Ilôn mak kan ka 15 thon umu." "Ah. Angkeu seulama 15 thon hana kalon ayah rumoh." Geuseuôt mak, "Ya Allah, aneuk meutuwah. Ka anggab hana lé jih keudeh." "Pakon meunan, Mak?" "Kumeukawen ngon yah kah 17 thon ka, sithon nyang na saja, 16 thon bak keudè kupi keudeh. Ka kira hana lé jih keudeh. Mangkiban, Mak, hana peue singoh teujak imum chik phon samadiah jih keudeh." Hai tanyoe sabe siteungoh 4 tawoe bak keudè kupi. Siteungoh 4 sabe-sabe. Nyan ureueng inong. Dudoe ureueng inong ka geupeuéh aneuk miet. Jeuem ka poh 10 ka teungeut aneuk miet saat. Nyoe buet ureueng inong, deungoe ureueng agam. Ka teungoh neumiet, geucok ayôn geutulak lam kama. Watée geutulak lam kama ayôn, ayôn tulak lam kama. Otomatis ureueng inong ka geuéh droe siat ateueh gaso. Aneuk miet ka teungoh. Geu-eu jeuem poh 12 lewat. Poh 1 lewat. Poh 2 lewat. Poh 3 lewat. Siteungoh 4, bos. Bos Wawadi Bireuen. Honda bos, Honda, Honda Pro, mesin, mesin Sinso pakai. Nyang idéh lam blang jih kon ka deuh tadeungoe su keunoe. Wew, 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 wew. Arak abéh minyeuk masa goe nyan rupa jih. Wow, ureueng agam keunoe. Nyang buet ureueng agam. Poh teungoh 4. Tok-tok pintoe. R. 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 Erna, buka pintoe, bèk kulhau. Siteungoh 4, ubé raya geumeusu. Beudôh ureueng inong, prak teukeujot ureueng inong, geu-eu lé jeuem, siteungoh 4, ukoe, ya Allah, 17 thon, tiep-tiep malam siteungoh 4 geuwoe, ya Allah. Kalon lé ateueh jeuem 17 thon, sabe-sabe lagèe nyoe. Ka lheueh peugah lé Abu uroe jih han geubi tem, sabab kira ganteng rupanya gantong ku. Ka keuh ata ka meuramah. Rupanya teuingat geuh cut bang ka lheueh buka pintoe i luwa. Oma hana buka pintoe lom. Geukheun lé ureueng agam luwa, "Er, betrép nyan sakét that kayôh." Buka pintoe lé ureueng inong. Jeuem teungoh 4. Ban geubuka pintoe, geukheun lé ureueng agam bak ureueng inong, "Peue éh meugreb-meugreb?" "Meugreb-meugreb, siteungoh 4." Igét nyan gohlom geumulai geupeugah meugreb, itanyoe ka 17 bak pucôk lumpawa. Beudôh ureueng agam tamong u dalam. Nyan lôn peuingat ureueng agam bacut malam nyoe. Nyan ureueng inong kon patong. Teuntèe saja meunyoe ka tiep-tiep malam tawoe siteungoh 4, ka pasti ureueng inong geutanyong lah bak tanyoe ureueng agam kan? Geutanyong bak tanyoe nyan. Sabab nyoe kon patong, pasti geutanyong lé ureueng inong. Bah geutamong ureueng agam, ureueng agam bèk lé beungèh geutanyong lé ureueng inong. "Bang, pane neuwoe bang ka 17 thon siteungoh 4 sabe neuwoe?" Geuseuôt lé ureueng agam, "Lagèe biasa dek, lôn woe bak keudè kupi lah." Geujaweueb lé ureueng inong, "Mam peue ka neumeukat?" "Bèk meunyèt-nyèt." "Hai hana meunyèt-nyèt. Na lôh-lôh droen bak kaca lawét nyoe," kheun ureueng inong. "Keupeue geuyue lôh droe bak kaca bak lôn?" "Hai neueu lah droeneuh sigoe-goe kan? Nyan neueu mieng ka lhôk, mata ka lagèe 18 boh meujeng mon, kulét ka krot. Ladôm tanyoe ureueng agam duek bak keudè kupi hana thèe droe. Nyoe bèk salah-salah kuték aba, keu hanjeuet duek bak keudè kupi bèk salah. Maksud jih bèk sampai maté lam keudè gob lah." Hai meunoe keudè kupi gampông cit hana rayeuk, 12 droe lé ureueng. Man taduek tanyoe mulai poh 9 sampai poh 4, hana pat tuek duek gob. Nyan lôn kupeugah mantong, di awak meukat kupi, kon galak that tiep-tiep malam duek tanyoe nyan. Ulôn modern meunoe, poh 9 tamong lam keudè kupi gob, "Aboh kupi saboh. Aboh kupi saboh." Mulai poh 9 malam taduek sampai ngon poh 4 ngon kupi nyan. Hamke. Abéh kupi, "Aboh ié seuuem saboh." Ka iboh ié seuuem saboh. Ban tamat, tutong bacut. "Oma tutong that goe. Boh éh dua neuk." Ka rugoe gob lom. Ban tamat, Am Tajib, tabeue bacut. Kheun bak awak meukat ié. "Nyoe tabeue bacut nyoe. Tamasaka dua neuk." Maken gob, maken brat rugoe gob. Nyan taduek inan mulai poh 9 sampai ngon poh 4 beungoh inan duek. Na nyang modern paih pugoe lé awak meukat. "Abua, abua. Na neuwoe wa." Itanyong lé awak meukat. "Padum ka?" Nyang ka isumpoh abua poh 4. "Awak nyoe ka abéh woe?" "Ka abua, tinggai droen sidroe teuk hana neuwoe lom." "Nan tuho woe," itanyong lom. Hana tuho woe lé. Gampông di Balai Panah, watèe woe ka Balai Asan. Nyan eu. Maken brat ju-ju pungo bak duek keudè gob. Nyan woe teuk trok rumoh lagèe haba bunoe. Dudoe kheun lé ureueng inong, neulôh-lôh droen bak kaca, kalon droen tuha that ka hi, bèk that lé neumeujaga lah. Geukheun lé ureueng agam, "Hai, bèk that kapareksa lôn beuh, ilôn keu meukawen ngon kah kon tuat-tuat lôn," bah kheun lé ureueng agam. Geuthat ceupat ureueng agam beungèh. Geukheun lé ureueng inong, "Alah hom, teuseurah droeneuh, ilôn han ék kumeudawa ngon droeneuh." Geusok ureueng agam, "Saban, lôn pih han ék kum." Beuna kon kumeudawa. Dudoe kheun lé ureueng agam, "Boh bu dua neuk." Boh bu dua neuk siteungoh peuet deuk. Lagèe geubeurah. Geukheun lé ureueng inong, "Alah, hai cut bang, bèk raya that neumeusu malèe, ti deungoe lé gob neujak aju bak dapu, meunyoe na neuboh hana keu niak éh keudeh." Geujak bak dapu. Dan geujak bak dapu. Geubuka kanot. Watèe geubuka kanot, rupanya kra tinggai. Nyan ka kheun lé teupeurumoh ka teukanot teuma inoe. Peugah bang kanot. Kah kanot hana turi lôn ah. Nyang kanot peugah bang. Hana turi lôn kah, nyoe soe hana turi kah? Nyoe hana turi lôn kah? Lhèe malam ka peugöt reman ngon kèe kah? Geucok kanot geuceupet, hap geuceupet kanot, abah kanot meusapat dua lagèe nyoe, ui nyang geupeupok lam lampôh soh gob rhot kanot. Untông kanot han jipeugah haba, sangkira jipeugah haba kanot, peue atra ikheun lé kanot. Nam peue urosan, gèt nyan pungo kèe musibah. Ikheun lé kanot. Dudoe kareuna bu hana lhèe ka pastilah geujak éh lah ureueng agam kan, geujak éh. Itanyoe ayah, itanyoe abu, itanyoe ureueng agam, 'oh watèe taéh kon peudeh meusén kan? Peudeh meusén lagèe biasa. Meunyoe rayeuk geumeusu, berarti teungoh boh seulandai kuto. Éh lah. Watèe geuéh ureueng agam, ka geuéh. Kareuna su meusén raya that, nyan aneuk miet ka imoe lom. Imoe aneuk miet. Beudôh ma ayôn aneuk miet lom, ayôn geuayôn lom, alah, aneuk meutuwah ka saba, aneuk meutuwah kiban ka peugöt mangkai woe ureueng peutakot kah. Geukheun lé mak, "Bèk that nyét-nyét," geukheun lé yah, "Bèk nyét-nyét beuh, mata deungon that kah nyoe." Rupanya ureueng inong ka beungèh geuh. Kon nyét-nyét. Idroeneuh sabe tiep malam teulat neuwoe, ka geumoe ureueng inong. Sabe tiep malam teulat neuwoe. Siteungoh peuet sabe neuwoe. Ilôn sidroe kujaga aneuk miet. Mulai bunoe uroe gohlom kuistirahat siat, sidroe kuayôn aneuk miet, neubantu lôn siat hai. Neubantu ku siat nyoe, sidroe kuayôn aneuk miet. Bah kheun lé ureueng inong. Ureueng agam kok mangat bak geuseuôt. Pajan phon ka meutuka buet nyoe. Hai hana meutuka, neubantu lôn siat nyoe. Idroeneuh meubiôk hana keureuja sama. Rupanya ureueng agam meunyoe takheun hana keureuja sama, kop sakét, lagèe teupeusunat sigoe treuk. Kop sakét. Ban geudeungoe lé ureueng agam hana keureuja sama, beuna kong ka teungeut. Geubeudôh, ateueh kasô keudong. Geumeudawa ateueh kasô keudong. Peue atra tapeugah? Hana keureuja sama. Hai! Ye pat lam kama tujoh boh, ngon soe takeureuja? Sidroe teuh ka meuramah. Peuleuheun. Nyan lapan boh nyang ka tanyoe lam kama, ngon soe takeureuja? Ka ngon lôn, bah kheun. Kop brat meuramah. Maka peuleuheun mi, peuleuheun. Ilôn nyang keuneuk peugah bak droeneuh, teupeue mi, nan teupeue? Pakon keuhidupan lam rumoh tangga geutanyoe lagèe nyan? Tok kareuna hana ileumèe aga, keu nyang keuneuk peugah. Maka ureueng inong beuna beuet, ureueng agam beuna beuet, aneuk miet beuna beuet. Nyoe lagèe nyoe kop bèrèh. Mandum na beuet inoe, aneuk miet na beuet sinoe, mandum na ileumèe agama mi. Hai, nyoe lôn peugah bak droeneuh, peunteng that beuet mi. Halo, beuet peunteng that. Nyoe pat balèe ubé raya ka geupeugöt lé gurèe geutanyoe. Beuet cukôp brat peunteng. Nyoe aneuk miet nyoe hai, na neueu bunoe, sigohlom lé acara, soe meulagu ikeue nyoe, soe kheun kasidah. Bu aneuk geutanyoe mi, nyang beuet aneuk geutanyoe, bandum malam nyoe nyang peulaku nyoe aneuk geutanyoe. Na bahagia neuh. Halo, na seunang neuh. Maka cukôp rayeuk peunteng that beuet mi meutuwah. Nyoe ék keunoe kon mangat mi, nyan ubé-bé noe aneuk miet, kai tijit ék keunoe syukur alhamdulillah mi meutuwah. Nyoe ék keunoe kon mangat, nyoe meunyoe kuyue ék droe sidroe-droe keunoe, jadeh pih antuk nyan lam pampers. Geurai droe buet mangat ék keunoe. Nyang kai teumeung ék keunoe mi cukôp rayeuk tuwah. Peunteng that ék keunoe mi. Sabab meunoe mi hai, adak teukeudi na ijak beuet keunoe mi, teukeudi singoh watée rayeuk jeuet keu anggota dewan na mental, jeuet pidato keu ureuëng. Jeuet keu camat, camat na mental. Jeuet geuchik, geuchik na mental. Jeuet anggota dewan singoh, watée beuet sigohlom ites jeuet anggota dewan, iteuoh baca Quran. Nyang ka u likot jih awai mi, awai uroe jih, awai that-that, baroesa kon caleg baroesa, caleg u likot lom. Lôn peureunah lôn dakwah sigoe keudeh daerah utara mi. Rupanya lam kawan nyan na juri sidroe juri nyang tes caleg awai. Geukheun lagée nyan bak lôn, "Teungku, nan teuoh droeneuh bangai caleg atai beuet." Kiban lôn peugah lôn, "Keuna Teungku lam Quran meutuléh alif lam mim, ijih ka alif lam mim neubaca. Alama." Teuingat lôn meunyoe roh alama ibaca, meunyoe Yasin kiban cara, Yasa. Mangat kon ngon bak keureudong bak ulée tapeuduek. Nyan eu, nyang ban-ban curak. Teuma meunyoe na jak beuet ka iteuoh baca Quran. Uroe nyoe mi ala, ka meulôn peugah mi meutuwah. Ilôn mi, kadang-kadang karab-karab tiep malam mi lôn jak, lôn jak, lôn keulileng nyan. Meunyoe seumpat jiôh bacut lôn jak ceuramah mi lôn kalon warong kupi, masya Allah, poh si tengah pet, aneuk miet bebe noe brôk ulée, HP ubé-bé tapak sipatu geubloe yah, duek bak keudè kupi, iglieb simalam beungoh. Ilôn peunasaran lôn, ma ngon yah hôi jak. Peue mah hana geuseutôt lé mak ngon yah? Maka uroe nyoe hana peuhireuen teuh, na aneuk miet uroe nyoe SMA hana iteuoh baca Quran. SMP hana iteuoh baca Quran. Kuliah hana iteuoh baca Quran. Maka rayeuk that syukur alhamdulillah, nyoe aneuk-aneuk miet nyang ka na keunoe mi, insya Allah Quran jeuet ibaca. Meunyoe seumpat tapeuduek musabakah, tayue tandeng, tapeuduek nyoe pat caleg nyang hana lewat Quran, nyoe ngon aneuk miet nyoe sang awak nyoe cok juara sa. Nyoe, nyan eu. Maka na eu mi meutuwah, uroe nyoe hana peuragu teuh, kôb jai uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang han jeuet baca Quran dum. Bék na rasa ragu, tadeungoe isu baca Al-Quran. Meunyoe fastami'u wa ansitu jeuet keu alasan. Paki hai akhi ata Nasrani jeuet keu hiburan. Cit tan na meusidroe nyang miseue beusoe atra nyan soe tham. Donya ka akhé, ka lahé macam dum taeu, atra nyang jahé, meusipadé han jeuet meupleu, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku eu, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku eu. Na reuloh uroe nyoe? Halo, na reuloh? Kok brat reuloh? Nyoe inoe Juli nyoe hana muphom lôn. Meunyoe seumpat ideh-ideh i kota-kota mi, teumasok u Bireuen tajak, nyan óh taeu watée malam ilikot Honda GAM Oma teubungkoh-bungkoh lé. Allah. Surée éh. Surée éh nyan, ya surée éh lah. Hana teuoh peugah. Kôb yo teuh, maka pat teungku teumpat peuseulamat generasi, nyoe keuh inoe. Nyoe keuh inoe. Nyoe pat dayah nyoe mi meutuwah seubeunarnya adalah tanpa neusadari. Nyoe malam nyoe neuingat haba lôn beumeutuléh lam ulée neuh beuh. Seubeunarnya nyoe pat gurée geutanyoe nyang ka geubuka dayah, nyang ka geupimpin dayah, nyoe pat balée beuet nyang ka geubuka lé gampông, nyoe adalah meurupakan teumpat peubeubaih droeneuh ayah, droeneuh ummi daripada apui nuraka Allah. Hak nyang seubeunarnya keuwajéban peubeuet aneuëk adalah hak wali murit, hak ureuëng-ureuëng syik. Tapi kareuna na dayah, na balée beuet, teubeubaslah ringan. Ringan-ringan beuban droeneuh ka abéh ringan bandum, beureukat na balée beuet teumpat geupeurunoe Al-Qur'an, teumpat geupeurunoe iéleumé-iéleumé agama. Nyan beudingat. Peunteng beuet mi meutuwah. Nyang keujeuet singoh aneuk manyak nyoe jeuet keu chik, jeuet keu teungku imum, jeuet keu camat, jeuet keu bupati. Iteuoh pidato kareuna peureunah ibeuet bak dayah, peureunah diikot muhadarah, peureunah diék u cong panggong, peureunah diteuoh pidato dikeue-dikeue ureuëng-ureuëng ramé. Sabab uroe nyoe mi, ladôm na geuchik, geuchik mi meutuwah, ureuëng kôb carông, tapi mental hana. Padahai ureuëng kôb carông, mental hana. Rupanya bak watée nyan i gampông nyan ka abéh masa geuchik awai. Reuncana awak nyoe ipeuék lah gobnyan keu geuchik, ureuëng kôb carông, tapi mental hana. Rupanya gobnyan ka meunang jeuet keu geuchik. Beudôh gobnyan ikheun lé ureuëng gampông, "Pak Geuchik, nyoe droeneuh ka meunang jeuet keu geuchik." "Nyoe," kheun gobnyan. "Nyoe Pak Geuchik, ureuëng nyoe geupakat lantik droeneuh meulasah sigoe treuk sibagai peunghormatan keu beureukat buet ureuëng-ureuëng tuha." "Oh, jeuet cit meunyoe meunan," kheun Pak Geuchik. Beudôh Pak Geuchik ék cit cong meulasah. Watée ék cong meulasah ikheun lé protokol. Selanjutnya yaitu kata-kata sambutan daripada Bapak Geuchik baru. Gobnyan ureuëng carông, mental hana. Beudôh pidato teuk. Watée geupidato, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nyan taloe mic geuputa aju. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bahwa lôn uroe nyoe ka jeuet geuchik," taloe mic geuputa aju. "Bahwa uroe nyoe lôn ka jeuet geuchik, bék tuwoe-tuwoe pat na meurumpok ngon lôn, neuhormati lôn, óh lheueh nyan bék tuwoe neupeugah ba ngon lôn," taloe mic geuputa aju. "Uroe nyoe lôn ka jeuet keu geuchik, alhamdulillah, beureukat ureuëng droeneuh mandum," taloe mic geuputa aju. Abéh rapat meusé mic ka ukeue nyan, soe hu hom. Hana mental. Simacam teuk 3 buleuen keumudian ikheun lé masyarakat, "Pak Geuchik, nyoe beurhubong keunong sa pih ka nyoe, ujeuen pih ka na, ka jeuet tajak u blang lom." "Oh, nyoe," kheun Pak Geuchik. "Hai, meunyoe meunan Pak Geuchik, nyoe ka jeuet neupeugét gotong royong Pak Geuchik, sigohlom neupeugét gotong royong nyoe droeneuh payah neupidato bék cong meulasah ureuëng nyoe." "Oh, meunan, oh. Jeuet cit nyoe meunan peugét ju malam Rabu nyoe." "Oh, göt." Beudôh Pak Geuchik teuk malam Rabu, ikheun lé protokol. Selanjutnya yaitu pengarahan gotong royong daripada Bapak Geuchik baru. Beudôh Pak Geuchik. Watée lheueh beudôh Pak Geuchik pidato teuk, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nyan ija krông geupeuék ju. Alhamdulillah, insya Allah nyoe beurhubong keunong sa pih ka nyoe, itanyoe ujeuen pih ka na, ka jeuet tajak u blang lom, ija krông geupeuék ju. Nyan bék tuwoe-tuwoe singoh teuh tagotong royong ilée supaya ngat mangat tameu'ue lam blang, ija krông geupeuék ju. Óh lheueh nyan bék tuwoe-tuwoe tanyoe bandum singoh taba parang untuk tapeugleh mandum lueng-lueng nyan ubena na neuleueng tacah mandum supaya ngat gleh mandum, ija krông geupeuék ju. Óh lheueh nyan, nyan taeu lueng pih cukôp lhok ka, nyan lueng pih bék tuwoe nyan pimpeues-pimpeues, plastik-plastik hana teupeue tan lé dum nyan talimeue mandum singoh, ija krông geupeuék ju. Óh lheueh nyan bék tuwoe-tuwoe nyan ukalon lueng pih keu that deue ka, nyan catok peureulée that catok nyang panyang geu bacut nyan. Abéh rapat, abéh ija krông. Ka deuh geu catok nyan treuk. Geu catok Pak Geuchik. Geu catok. Geu catok. Geu catok. Nyan, karena hana mental. Nyang keujeuet na peunteng beuet. Halo, na peunteng beuet. Peunteng. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe generasi. Nyang pat mi meutuwah. Maka peunteng that ileumé agama mi. Meunyoe hana ileumé agama, nyan ngon lakoe teuh siat jeuet maén tinju di rumoh. Nyoe lôn peugah mantong. Ladôm na ureuëng inong ban geuwoe lakoe, poh 3 uroe geuwoe. Geuwoe lakoe rumoh. Tamong kheun teuk, "Boh bu dua aneuk." Rupanya ureuëng inong kreueh bacut. "Ah, boh bu, na po, na po, na po," kheun, geunyet-nyet. "Hai ka lheueh kupuwoe baroe ata baroe 17 ribée ho kaba ka, ata baroe ka abéh, nam phom," kheun lé ureuëng inong bak ureuëng agam. "Hana lé ata baroe ka abéh. Ma uroe nyoe lôn peue keu pajoh, hom neuh," kheun lé ureuëng inong. Dua-dua geumeudawa dua karena beungéh that hana geuboh bu gobnyan geumeudawa dua, geubeudôh ureuëng inong, geubeudôh ureuëng inong geutusoh lé ureuëng agam sigoe, geubeudôh ureuëng agam geubeuet ureuëng inong geutiek lé ateueh kasô. Óh lheueh nyan geutacah lé ureuëng inong geupeuduek, mokok jih geumeudawa dua geuh. Ka geumeusoh-soh dua geuh inan. Geumeudawa ngon ureuëng agam mulai jih poh 3 uroe sampoe poh 3 malam. Poh 3 malam jak bak geuchik. Nyang habéh tapike nan teupeue mih. Bunoe kon geumeudawa dua geuh. Antée geujak bak geuchik saboh honda dua gohlom geujak. Jak bak geuchik. Pak Geuchik. Pak Geuchik. Buka pintoe bak keuchik bèk keulheueh. Rupanya, Pak Geuchik teungoh éh déh lam kama. Geupeugoe lé ureueng inong, "Hai bang, neubeudôh ilèe." "Pakon?" "Na keulheueh pintoe." "Sawa?" "Kadang awak bajèe ijo. Hana lé ka damé." Beudôh Pak Geuchik buka di pintoe. "Oh, kah goe gadée. Sabé awak kah dua keuh, nyoe peue atra masalah lom dua keuh." "Pak Geuchik, deungoe lé kuceurita, Pak Geuchik." "Pakon?" "Bunoe uroe Pak Geuchik kuwoe lôn poh 3 uroe, Pak Geuchik. Sampoe neuhat ka poh 3 malam kuyue boh bu, Pak Geuchik, ipeugah hana kupo sapeue, Pak Geuchik. Soe salah, Pak Geuchik?" Geuseuôt ureueng inong, "Pak Geuchik, bèk macam-macam. Deungoe talông lé," geukheun lé ureueng inong. "Sabé geuwoe Pak Geuchik rot keu rumoh droeneuh geuwoe kon?" "Kheun Pak Geuchik." "Peue na geupuwoe Pak Geuchik?" "Hana," kheun Pak Geuchik. "Man Pak Geuchik meunyoe na geupuwoe kon na geutijik sabé Pak Geuchik kon?" "Man Pak Geuchik peue na geupuwoe Pak Geuchik, ka hana sapeue na bak jaroe Pak Geuchik kon?" "Man ka hana geupuwoe sapeue Pak Geuchik?" "Nyang na geupuwoe sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh," kheun lom. "Sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh." "Sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh." Maken nyan ju geuulang. "Sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh." "Sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh." "Sipeue Pak Geuchik?" "Kupeue teuh." Aneuk miet 18 kai rumoh. Dudoe ka lheueh meudawa, geukheun lé ureueng agam, "Bèk macam-macam Pak Geuchik. Lôn kutanyong bak droeneuh Pak Geuchik, soe salah Pak Geuchik?" Geuseuôt lé ureueng inong, "Salah gobnyan Pak Geuchik." Geuseuôt lé ureueng agam, "Salah jih Pak Geuchik. Salah gobnyan Pak Geuchik. Salah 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 jih Pak Geuchik. Salah gobnyan Pak Geuchik." Sigoe-goe ureueng meukeun meunoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik. Salah droeneuh Pak Geuchik. Salah droeneuh Pak Geuchik." Untông kon lôn geuchik. Poh 3 malam peugoe geuchik peugah salah geuchik, man kon meunoe tatinju. Brigand teuh. Nyan na kalon mi meutuwah. Meunyoe hana ileumèe agama, sapeue kon mi meutuwah. Meunyoe hana ileumèe agama, sapeue kon beuneupatéh lôn. Hai seumayang manyét roh tarukuak. Meunyoe hana ileumèe nyan. Meunyoe hana ileumèe agama kon, kok gura keujadian. Neu lôn peugah. Saboh beungoh, geubri pengumuman lé khatib masjid. Keupada bandum warga-warga nyang na i gampông nyoe, bahwa geutanyoe seumayang uroe raya kali nyoe taseumayang di lapangan, hana taseumayang di masjid. Sidroe ureueng agam geukheun lé ureueng inong, "Bang, droeneuh sigohlom até neujak u masjid, sigohlom neuduek bak saf, neuseumayang tahiyat masjid. Neuseumayang tahiyat masjid lé dua rakaat." "Oh gèt," kheun bang nyan. Rupanya seumayang uroe raya. Seumayang uroe raya i lapangan. Lheueh teuk syahadah. Teuingat geuh sigohlom geudong. Ipeugah seumayang tahiyat masjid, meunyoe masjid, meunyoe lapangan, di banjara taniet. Hana ileumèe. Geuniet jih keudroe. Sengaja lôn seumayang tahiyat lapangan dua rakaat karena Allah Taala. Beudôh seumayang teuk aju. Seumayang teuk, nyan hana geuteupeue droe geuh salah lom. Pajan geuteupeue até kawoe teuk. Ka abéh meuwoe-woe ureueng ramé-ramé teuk, barô geuteupeue droe geuh salah. Ikheun lé ureueng, "Bang, dong lé." "Pakon?" "Bunoe peue seumayang lé?" "Hai, seumayang sunat." "Peue sunat man?" "Hai, peugah lé awak inong lôn sigohlom tajak u masjid nyan, ban tajak u masjid peugah seumayang tahiyat masjid lé dua rakaat." Ma meunoe lapangan. Barô pikeran nyan. Hai, meunyoe masjid, tahiyat masjid. Meunyoe lapangan, ya tahiyat lapangan lah. Cukôp bangga bak geujaweueb kareuna hana ileumèe agama. Maka reuloh ibadat geutanyoe meunyoe hana ileumèe agama, beuneupatéh lôn. Nyoe balèe beuet nyang ka geubuka. Meunyoe hana neupeurgunakan bak buet nyang gèt neujak mita ileumèe agama, teutab droeneuh akan binasa. Aneuk droeneuh hana neujak jok keunoe, hana neumodali ngon ileumèe agama, salah-salah droeneuh singoh hana ituri, Allah hana ituri, Nabi hana ituri, agama hana ipakoe. Generasi nyang takeubah akan reuloh, akan jiôh daripada agama geutanyoe. Nyoe hati-hati beuh. Maka yoh mantong na dayah, cok aneuëk intat bak dayah, insya Allah aneuëk nyoe mi akan jeuet keu aneuëk-aneuëk nyang saleh, akan jeuet keu aneuëk-aneuëk nyang taat keupada bangsa dan nanggroe. Beuneupatéh lôn mi meutuwah. Maka oleh karena demikian mi, abu ulôn tuan nyang berbahagia, itanyoe mi sigohlom tapeubuet ibadat mita iéleumé ilée, peunteng that iéleumé. Han sempurna ibadat geutanyoe meunyoe hana iéleumé. Seumbahyang han geutueng lé Allah meunyoe hana iéleumé. Puasa han geutueng Allah meunyoe hana iéleumé. Fa kullu ma bighairi ilmi ya'malun, a'maluhum mardudatun la tuqbalun. Siman-siman nyang dimeuamai deungon hana iéleumé, maka amai nyan lôn tulak, kheun Allah. Han geutueng lé Allah ureuëng-ureuëng nyang meuamai deungon hana iéleumé. Maka droeneuh mi beuna neujak beuet, abu beuna neujak beuet, aneuëk miet nyoe beuna bak teumpat beuet, ban-bandum ureuëng nyoe beuna bak beuet, insya Allah gampông akan aman, duson akan makmu, rahmat neupeutreun lé Allah, meunyoe geutanyoe tatem jak bak beuet mandum. Maka beuet beuneudukong mi, peunteng that beuet. Nyoe malam nyoe, meunyoe kon kareuna geutanyoe geukudrah lé Allah troh bak teumpat nyoe, bak teumpat nyang paleng gét, per meunét, per detik, taduek lam dayah, geutuléh pahala lé malaikat sibagai nilai tambahan geutanyoe untuk tatamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia. Nabi geutanyoe mi, Nabi Muhammad, lahé bak 12 Rabiul Awal. Nyoe deungoe beugét mi, seujarah. Lôn peugah seujarah lé bacut teuk mi. Alah lheueh nyoe langsong tajak woe inoe. Lôn peugah seujarah lé bacut. Nabi geutanyoe mi lahé bak 12 Rabiul Awal. Bak thon gajah. Pakon ikheun thon gajah mi? Nyan, tho jaweueb. Pakon Nabi geutanyoe lahé bak thon gajah dan pakon ikheun thon gajah? Tho jaweueb. Soe? Oh ma, awak nyoe han jeuet keu buet. Nabi geutanyoe lahé bak 12 Rabiul Awal gajah. Pakon ikheun thon gajah? Pasukan gajah bak watée nyan keuneuk prang Ka'bah, yaitu Raja Abrahah. Nyoe Nabi geutanyoe mi. Nabi geutanyoe lahé dalam keuadaan teucrueb. Ulée meutangah u langét, jaroe meubot u ateueh, peue teuma tanda, "Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih." Islam nyoe agama nyang paleng tinggi. Hana agama laén nyang paleng tinggi meulaénkan agama Islam. Nyoe tanda. Kemudian Nabi juga pernah neuucapkan kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyoe seujarah mi, neudeungoe beugét. Kareuna dit that ka ureuëng peugah seujarah nyoe mi. Bak watée nyan mi meutuwah, Nabi Muhammad lahé keunoe u donya. Watée lahé Nabi keunoe u donya, Aminah hana meurasa sakét watée lahé Nabi keunoe u donya. Bahkan Aminah hana geuthée Nabi lahé keunoe u donya. Bak watée nyan Aminah neupeugoe Suhaibah Aslamiyah, "Suhaibah, Suhaibah, aneuëk lôn ka lahé, Suhaibah." Geuseuôt lé Suhaibah, "Oku, ya Allah, Bunda. Apalah arti lôn nyak éh inoe, Bunda, meunyoe neupeugoe lôn watée ka lahé aneuëk droeneuh?" Geuseuôt Bunda Aminah, "Suhaibah, bék la'an lôn peugah gata nyang éh i sampéng lôn. Lôn nyang lahé aneuëk lôn hana lôn thée kutika aneuëk lôn lahé." Nyoe kheun Aminah. Dudoe geupeubalot Nabi Muhammad. Nabi lahé lam keuadaan teucrueb, neupeubalot lé Bunda Aminah. Bak watée nyan kheueh Nabi geutanyoe geupeubalot deungon ija putéh, geuplueng Suhaibah Aslamiyah, geuplueng keudeh bak rumoh Abu Lahab. Watée ka trok keudeh bak rumoh Abu Lahab, geutok-tok pintoe rumoh Abu Lahab. "Abu! Abu! Abu! Abu Lahab! Abu!" Abu Lahab hantong seumayang suboh. Abu Lahab geubeudôh poh 11. Nyang keujeuet meunyoe na dua-dua aneuk miet droeneuh nyang beudôh poh 11, berarti adék Abu Lahab. Jeulaih kan? Dudoe geuplueng Suwaibah Aslamiyah geujak keudeh bak rumoh Abu Lahab. "Abu, aneuk keumuen droeneuh ka lahé, Abu." Bak watée nyan Abu Lahab hántom geuseumayang suboh, geubeudôh suboh nyan geuplueng keudeh u luwa, geukuk ubé raya, "Peue atra lé kamoe that?" "Abu, aneuk keumuen droeneuh ka lahé." "Ka lahé?" "Ka." "Peue roh?" "Agam ban saboh, Abu." Rupanya bak watée geudeungoe agam ban saboh, seunang that Abu Lahab, uma eu, bulée-bulée geutiek meugrieng-grieng Abu Lahab. Seunang that até Abu Lahab. Bak watée nyan keuh geuteubiet Abu Lahab geukuk. Su Abu Lahab ubé raya su geuh. Ubena sikeulileng rumoh Abu Lahab nyan teukeujot mandum, geukuk lé Abu Lahab. "Beudôh, beudôh, beudôh mandum, beudôh. Aneuk keumuen lôn ka lahé, aneuk keumuen lôn ka lahé." Ureuëng bak watée nyan mi nyang tinggai sikeulileng deungon rumoh Abu Lahab. Plak plup, plak plup, plak plup, plak plup, u luwa bandum saboh-saboh. Teusuet ureuëng u luwa bandum. Na nyang tang ijakrong, lheueh kiban hi, hom. Teusuet u luwa bandum. Watée teusuet u luwa nyan keuh, Abu Lahab neukheun, "Hai, gata banmandum saksi beuh. Gata bandum saksi. Uroe nyoe lôn peumeurdeka Suhaibah Aslamiyah lamiet lôn. Lôn peumeurdeka Suhaibah Aslamiyah lamiet lôn nyoe. Kareuna lôn seunang that lahé aneuk lôn, ya, lahé aneuk keumuen lôn, yaitu Muhammad. Lôn peumeurdeka Suhaibah Aslamiyah kareuna lôn seunang lahé aneuk keumuen lôn, yaitu agam. Gata bandum saksi." Nyan eu Abu Lahab. Sigoe-goe paih ma'o nyan. Watée han ék ta-eu, pih han ék ta-eu. Watée nyan paih meurdeka Suhaibah kareuna lahé Nabi. Lheueh peulumpoe hom. Nyan eu. Dudoe geuplueng Suhaibah Aslamiyah keudeh bak sagoe Ka'bah. Watée geuplueng keudeh geukheun teuk Abdul Muthalib. "Abdul Muthalib, aneuk keumuen droeneuh ka, cucoe droeneuh ka lahé, Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, cucoe droeneuh ka lahé." "Ka lahé?" "Ka." Geuplueng Abdul Muthalib keudeh bak rumoh Aminah suboh nyan mi. Watée nyan keuh neukalon lé Abdul Muthalib kakek Nabi cahaya iteubiet tumboh daripada rumoh Aminah. Padahai watée nyan gohlom na listrik, watée nyan gohlom na lampu, tapi cahaya ka na lam rumoh Aminah. Meuhayak kota Meukah, bèe kasturi pun meuhayak kota Meukah bak watée nyan mi. Geuplueng Abdul Muthalib keudeh bak rumoh Aminah, neucok Nabi Muhammad Abdul Muthalib, neupeutingkue Nabi geutanyoe lé Abdul Muthalib, geupeulingka Ka'bah. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani masa ballahi ya Rasulullah. Neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, sira neupeugah salam alaika. Ka lahé Nabi keunoe u donya mi meutuwah. Bak watée nyan keuh Nabi geutanyoe mi meutuwah neupuwoe keudeh u rumoh keumbali. Adat ureuëng-ureuëng kota Meukah nanggroe Arab bak watée nyan. Aneuëk miet nyang lahé di Arab bak watée nyan harôh peususu bak suku nyang laén, teumasok meutuléh lam seujarah bak watée nyan, suku nyang paleng masyhur peususu aneuëk miet adalah suku Bani Sa'ad. Teumasok di dalam suku Bani Sa'ad, yaitu Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi geutanyoe. Geuceuritakan dalam riwayat bahwa Nabi geutanyoe lam teungku mak geuh, mulai beungoh geudong ikeue rumoh hana soe cok Nabi. Pakon? Kareuna Nabi aneuëk yatim. Hana soe cok Nabi geutanyoe kareuna Nabi aneuëk yatim. Mulai beungoh geudong ikeue rumoh ngon mak, Nabi geutanyoe hana soe cok. Dudoe deungon izin Allah, seupôt uroe troh Suhaibah, troh Halimatus Sa'diyah deungon suami geuh bernama Haris deungon seekor keuleudai. Watée trok nyan kheueh geucak geuplueng, yaitu Halimatus Sa'diyah. Bak watée nyan kheueh geumeurumpok ngon Aminah untuk geulakée Nabi sibagai anak susuan. Geujok lé Aminah keu Halimah, geupeuduek Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, di ateueh keuleudée Halimah. Iplueng keuleudée nyan mi meutuwah, cukôp teuga sampoe troh keudeh u rumoh. Óh watée ka troh keudeh u rumoh mi meutuwah, neukalon rumoh Halimatus Sa'diyah, kaméng-kaméng ka abéh teumbon. Lumo-lumo ka abéh meuasoe, tanaman-tanaman ka abéh ijo, rumoh ka meusaneut. Nyoe mukjizat neubi keu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad bak watée nyan mi meutuwah. Nabi geutanyoe mi tinggai sajan Bunda Halimah seulama 2 thon. Nabi geutanyoe tinggai sajan Bunda Halimah seulama 2 thon. Dalam seujarah meutuléh, bak watée ka abéh 2 thon Nabi geutanyoe tinggai sajan Bunda Halimah, Nabi geutanyoe geulakée sambong lom. Bunda Halimah geulakée sambong lom bak Bunda Aminah untuk jaga 2 thon treuk. Maka 4 tahun sudah Nabi geutanyoe geujaga lé Halimatus Sa'diyah. Lheueh 4 thon geujaga lé Halimatus Sa'diyah, geupeususu lé Halimatus Sa'diyah, geupulanglah Nabi keudeh bak mak geuh, yaitu Aminah. Tinggai Nabi ngon mak geuh seulama 2 thon, mulai umu 4 thon sampoe keu 6 thon. Bak umu keu 6 thon teujadi saboh keujadian nyang cukup menyedihkan ateueh jiwa Nabi mi meutuwah. Nyoe ceurita nyoe ureuëng syiek lôn, umi-umi nyang beubahgia neudeungoe ngon rasa keuimanan keupada Allah beuh. Nyoe ceurita nyang akan lôn peugah nyoe neudeungoe ngon rasa kasih sayang keu Nabi beuh. Bék neudeungoe ngon seupintas lalu, tapi neudeungoe ceurita nyoe ngon até mi meutuwah. Bak umu 6 thon Nabi teujadi saboh keujadian nyang cukup menyedihkan ateueh jiwa Nabi mi meutuwah. Bak watée nyan, adat ureuëng-ureuëng kota Meukah, ureuëng-ureuëng nyang tinggai di desa-desa, watée beungoh treun u kota bandum untuk jak peutupah-peutupah ureuëng-ureuëng agam. Ureuëng-ureuëng agam dari desa treun u kota untuk keureuja. Keureuja peutupah-peutupah beuet barang, peutupah-peutupah beuet kotak, peutupah-peutupah bantu ureuëng kaya, meukat-meukat lam kota. Bak watée nyan mi meutuwah, watée seupôt uroe geuceuritakan dalam riwayat. Uroe nyan mi meutuwah, adat ureuëng-ureuëng kota Meukah seupôt uroe woe bandum u desa. Seupôt nyan Nabi geutanyoe teungoh geumaén-maén ngon-ngon geuh blak bak lapangan mi meutuwah, bak padang pasir bak watée nyan. Nabi teungoh seunang-seunang neuplueng-plueng ngon sahabat ngon rakan-rakan geuh. Rupanya geuwoe lah ubena ayah-ayah ngon Nabi ureuëng-ureuëng agam bunoe nyang dari kota geuwoe u desa. Rupanya lam kawan nyan ramé nyang roh, yaitu ayah-ayah ngon-ngon Nabi. Nabi beurmula bunoe teungoh geumaén-maén ngon-ngon geuh bak lapangan. Neukalon bandum ngon-ngon Nabi ka abéh na ayah. Awaknyan dikalon ayah, diplueng jak meurumpok ngon ayah, ijak khém ngon ayah, dijak wa-wa ngon ayah, dimeucanda-canda ngon ayah, dimeukalon-kalon ateueh ayah, jiék congkok ayah, ditijik ata ayah tijik. Nabi teudong sidroe iyueb bak keurma hana soe kalon mi meutuwah. Jaroe Nabi sinteue ateueh bak keurma seuakan-akan na ayah padahai hana, ummi. Nyoe seudeh that até Nabi. Lam até Nabi teumpat teuseureh bahwa, "Ya Allah, hana lagoe nyang hi ayah lôn meusidroe lam kawan. Peu kheueh lôn hana ayah? Ho ka ayah lôn?" Bak watée nyan teuingat lam até Nabi, ummi nyang beubahgia. Rupanya bak watée nyan bulut bajée Nabi. Nabi ka bulut bajée, neuwoe Nabi keudeh u rumoh. Dari jiôh kon neupantô lé Bunda Aminah teungoh duduek dikeue rumoh. Bijéh mata jantong boh até Muhammad ka diklik. Neukheun lé Aminah, "Muhammad, gata aneuëk bijéh mata jantong boh até lôn aneuëk. Soe poh gata aneuëk? Soe dhot gata aneuëk? Soe nyang ka dot gata aneuëk seuhingga gata taklik aneuëk?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Mak, lôn mak hana soe dot mak. Lôn mak hana soe poh mak. Lôn mak hana soe dot mak. Mak, keujadian uroe nyoe mak cukôp beuban mak ateueh jiwa lôn mak." "Pakon aneuëk, pakon?" "Mak, Bunoe mak kon teungoh lôn maén-maén ngon mak bak lapangan mak. Tiba-tiba mak mandum ayah-ayah ngon lôn mak diwoe dari kota mak. Awaknyan diplueng jak meurumpok ngon ayah mak. Awaknyan bandum mak jak meukhém-khém ngon ayah mak. Dimayang-mayang ngon ayah mak. Dimeucanda-canda gurô ngon ayah mak. Bandum awaknyan mak. Bak watée nyan sang-sang bandum na ayah mak, mak lôn nyang hana ayah mak. Mak, pakon mak ayah lôn mak han saban ngon ayah gob mak? Pakon mak ayah lôn mak jiôh that ngon lôn tinggai mak? Pakon mak ayah lôn mak laén that mak? Ho ka geujak ayah lôn mak? Dudoe geujaweueb lé Bunda Aminah, "Aneuk, tasaba aneuk mak. Peu kheueh mak lôn mantong ayah mak?" Geujaweueb lé Bunda Aminah, "Mantong aneuk, mantong aneuk." Watée geujaweueb mantong lé Bunda Aminah, "Peu kheueh lôn mantong ayah?" Geupet mata Bunda Aminah. Geubayangkan seakan-akan uroe teurakhir Abdullah geulambaikan tangan untuk beurangkat jak meukat bak Aminah. Uroe teurakhir Aminah neukalon muka Abdullah. Watée geulambaikan tangan geulakée idin jak meukat u nanggroe Syam mantong meubayang lam ulée Aminah. Maka óh geutanyong lé Nabi, "Peu kheueh mak mantong ayah lôn?" Teupet mata Aminah. Geujaweueb, "Mantong aneuk, mantong aneuk, mantong aneuk." "Pat mak ayah lôn, pakon mak ayah lôn han tinggai ngon lôn mak?" "Aneuk meutuwah, ayah gata aneuk di Madinah aneuk. Ayah gata aneuk geupreh gata seulama 6 thon aneuk di Madinah aneuk. Ayah gata aneuk cukôp treb ka geupreh gata aneuk. Mak, pajan mak neuba lôn mak tameurumpok ngon ayah mak?" "Singoh tajak aneuk meutuwah." Dudoe mi meutuwah singoh uroe. Geuseumanoe Nabi lé mak geuh, geusigot ôk Nabi lé mak geuh. Rupanya bak watée nyan kheueh geujak Nabi lhée geuh ngon Ummu Aiman geujak bak kuburan ayah u nanggroe Madinah. Dalam peurjalanan geujak u nanggroe Madinah nyan kheueh seumpat geutanyong lé Nabi bak mak geuh, "Mak, ilôn mak na payah kupeugah mak nan lôn bak ayah mak, kadang ayah hana geuturi lôn mak, kadang ayah hana geuteusoe nan lôn mak, na payah lôn peugah mak nan lôn Muhammad mak." "Hana peue aneuk, hana peue aneuk." Seumeubayang lam ulée Nabi mi sang-sang ayah geuh mantong udeb. Meubayang lam pikeran Nabi sang-sang ayah geuh mantong na mi meutuwah. Padahai ayah geuh ka hana lé. Geutanyong lé Nabi bak mak, "Mak, kadang ayah hana geuturi lôn mak. Kadang ayah hana geuteusoe lôn mak." "Geuteusoe aneuk, geuturi aneuk lé ayah aneuk." Rupanya bak watée nyan mi, Nabi geutanyong, "Ho treb ho maken toe deungon kuburan ayah?" Geuceuritakan dalam riwayat bak watée nyan 10 mètè teuk rab toe ngon kuburan ayah. Neupeuduek jaroe uneuen Aminah di ateueh ulée Nabi. Neugeusuk ulée Nabi ngon jaroe Aminah. Geukheun lé Bunda Aminah bak Nabi, "Aneuk meutuwah, gata aneuk ka jroh aneuk. Gata aneuk ka mulia aneuk. Gata aneuk ka mulia lam pandangan Allah aneuk." "Pakon mak?" "Aneuk meutuwah, gata aneuk ka yatim aneuk. Gata aneuk ka yatim aneuk. Gata aneuk ka yatim." Watée geudeungoe gata aneuk ka yatim mi meutuwah, meubayang lam ulée Nabi mi meutuwah ayah geuh bunoe kon mantong udeb. Anco até Nabi barô geuteupeue ayah ka hana lé mi meutuwah. Geukheun lé mak Nabi bak Nabi, "Aneuk meutuwah, ayah gata aneuk geupreh gata seulama 6 thon aneuk, jipat aneuk kuburan ayah gata aneuk. Jipat aneuk kuburan ayah gata aneuk." Geumoe Nabi Muhammad geupeugah bak ngon mak, "Mak, pakon mak ayah cepat-cepat that neukeubah lôn mak? Pakon mak ayah awai that neubeurangkat neukeubah lôn mak? Mak, lôn hawa keuneuk kalon muka ayah mak. Lôn hawa keuneuk kalon kiban wajah ayah mak. Mak, pakon mak ayah awai that geujak neukeubah lôn mak? Mak, pakon mak ayah awai that geujak neukeubah lôn mak?" Gohlom seumpat lôn kalon kiban muka ayah, Mak. Gohlom seumpat lôn kalon kiban wajah ayah, Mak." Geujaweueb lé Bunda Aminah, "Aneuk meutuwah, gata aneuk ka jroh, aneuk. Gata aneuk ka mulia lam pandangan Allah, aneuk. Ayah gata aneuk geulakée idin bak lôn untuk meukat aneuk u nanggroe nyoe, aneuk meutuwah. Ayah gata geulakée idin bak lôn untuk jak mita nafakah keunoe u nanggroe nyoe, aneuk. Tapi aneuk meutuwah, bak watée nyan, aneuk, Allah beukeuheundak laén, aneuk. Ayah gata trok keunoe leumoh, aneuk meutuwah. Ayah gata sakét trok keunoe, aneuk. Ayah gata woe bak Allah di nanggroe nyoe, aneuk. Lôn aneuk meutuwah hana seumpat lôn jak keunoe lôn hireue ayah gata, aneuk. Hana seumpat, aneuk. Hana seumpat, aneuk, lôn hireue, aneuk. Hana seumpat, aneuk, lôn jeugat ayah gata, aneuk. Kareuna bak watée nyan, aneuk, bak watée nyan gata aneuk lam kandongan lôn, aneuk. Gata aneuk lam kandongan lôn, aneuk. Gata aneuk lam kandongan lôn, aneuk, bak watée nyan. Hana seumpat, aneuk. Hana seumpat, aneuk, lôn jak keunoe lôn jaga ayah gata, aneuk. Hana seumpat. Gata aneuk ka yatim, aneuk. Gata aneuk ka yatim, aneuk." Neuplueng Nabi geutanyoe mi meutuwah, geucrôb ateueh kuburan ayah, neuklik ateueh kuburan ayah, "Ayah, pakon ayah ceupat that neutinggalkan Muhammad, ayah?" Bak watée nyan kheueh ié mata Nabi itreun dilée aju-aju mi meutuwah. Dudoe keumudian nyang namanya seorang ibu han sanggob neukalon aneuk seudeh, neutarek mi meutuwah jaroe Nabi, neupeugisa keu arah u kota Meukah. Walau tuboh ka meugisa keu arah u kota Meukah, tapi muka ngon jaroe Nabi mantong meulambai arah u kota Madinah, arah u kuburan ayah. Mantong seumpat neukheun watée geubalek keu ateueh kota Meukah, meupeulikot kuburan ayah, "Ayah, Muhammad lakée idin, ayah. Muhammad uroe nyoe barô Muhammad teupeue ayah ka hana lé. Ayah asoe syeuruga, ayah." Dudoe mi meutuwah abu nyang berbahagia, Nabi Muhammad geubeurangkat geutinggalkan kuburan ayah. Nyoe mi meutuwah umu Nabi 6 thon geuteupeue ayah ka hana lé. Woe Nabi u Meukah. Antara Madinah deungon Meukah na saboh gampông beunama Nanggroe Abwa. Disinan reubah lom Aminah. Disinan lom Aminah leumoh. Aminah meuhembuskan nafas teurakhir di Nanggroe Abwa mi meutuwah. Lôn keuneuk tanyong malam nyoe bak droeneuh mi. Nyang taperingati malam nyoe Nabi Muhammad. Nyang tapeugah malam nyoe Nabi Muhammad mi meutuwah. 6 thon umu Nabi mi, reuta aneuk SD. 6 thon umu Nabi, reuta aneuk geutanyoe SD mi meutuwah. Barô geuteupeue uroe nyan geuh ayah ka hana lé. Uroe nyan pula mak geucok pulang lé Allah di Nanggroe Abwa. Uroe nyan pula mak geutarek nyawöng lé Allah di Nanggroe Abwa mi meutuwah. Reubah Aminah lam lumueng Ummu Aiman, Aminah meuhembuskan nafas teurakhir, bak watée nyan kheueh Aminah keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga neukheun lé Ummu Aiman bak Nabi, "Muhammad, tapeutoe keunoe Muhammad, tapeutoe keunoe Muhammad." Geuceuritakan dalam riwayat, seumpat neupeuteupèh dhoe Nabi nyoe ngon dhoe mak geuh, seumpat geukheun bak mak geuh, "Mak, lôn uroe nyoe mak hana saboh na lé, mak. Lôn uroe nyoe tinggai sidroe, mak. Lôn uroe nyoe mak hana saboh na lé, mak. Uroe nyoe lôn mak tinggai sidroe, mak. Talom tho. Talom tho ié mata lôn, mak, lôn teupeue ayah uroe nyoe ka hana lé, mak. Tapi uroe nyoe pula, mak, giliran droeneuh untuk woe bak Allah, mak. Saat nyoe, mak, ban lôn teupeue bahwa ayah hana lé. Ayah ka neuwoe bak Allah seulama 6 thon, mak. Uroe nyoe troh giliran droeneuh, mak, untuk woe bak Allah, mak. Barô seumpat 2 thon, mak, lôn éh ngon droeneuh, mak. Barô seumpat 2 thon lôn rasa kasih sayang droeneuh, mak. Pakon, mak, awai that neujak neukeubah lôn, mak? Mak, Bék lé neujak, Ma. Bék lé keubah Muhammad, Ma. Ma, bék lé neukeubah Muhammad, Ma. Lôn, Mi, karab tiep malam lôn peugah ceurita nyoe bak aneuk awak. Tapi sampoe malam nyoe lôn han theun, Mi, meutuwah lôn peugah ceurita nyoe. Sabe-sabe roh ie mata lôn cukot keu ceurita nyoe. Kareuna seudeh that Nabi geutanyoe. 6 thon umu Nabi neukeubah lé ureuëng chik. 6 thon umu Nabi yatim piatu, Ummi, meutuwah, Abu nyang berbahagia. Weueh that tanyoe, Mi. Keutika Nabi geutanyoe hana lé, ka yatim piatu, Ummi, meutuwah. Bak watée nyan kheueh neuuruskan bandum fardu kifayah di nanggroe Abwa. Neupuwoe Nabi geutanyoe lé Ummu Aiman keudeh u nanggroe Meukah. Geumeurumpok deungon Abdul Muthalib. Geuceuritakan lé Ummu Aiman bak Abdul Muthalib bahwa keujadian nyang seubeunarnya lagée nyoe. Watée nyan Abdul Muthalib meuangguk dan roh ie mata teuingat keu cucoe geuh umu 6 thon ka yatim piatu. Geujaga Nabi lé Abdul Muthalib seulama 2 thon. Umu Nabi keu-8 thon Abdul Muthalib kakek Nabi keumbali keupada Allah. Umu Nabi 8 thon nyan kheueh sampoe 25 thon geujaga lé Abu Thalib. Umu 25 thon Nabi, Nabi meunikah deungon Siti Khadijah. Umu Nabi 40 thon Nabi neuangkat meunjadi rasul. Umu Nabi 63 thon Nabi sakét. Umu Nabi 63 thon 4 uroe Nabi woe bak Allah. Wafeuet Nabi, nyawöng Nabi ka trok bak keuieng. Bak watée nyan, Nabi mantong seumpat neukheun sikrek kalimat, "Ya Allah, andai kata, ya Allah, seulagée nyoe sakét tarek nyawöng, ya Allah. Andai kata, ya Allah, meunoe kheueh peudeh sakét tarek nyawöng, ya Allah. Bék iteumé rasa, ya Allah, sakét tarek nyawöng nyoe lé umat lôn, ya Allah. Bék iteumé peunyum sakét tarek nyawöng nyoe lé umat lôn, ya Allah. Han sanggôp lôn kalon sakét that itarek nyawöng umat lôn, ya Allah. Neupeuduek, ya Allah, ubena sakét tarek nyawöng bak umat lôn, ya Allah, ateueh tuboh nyoe, ya Allah. Bah tuboh nyoe nyang theun sakét tarek nyawöng umat lôn, ya Allah." Luar biasa Nabi geutanyoe. Nyawöng ka trok bak keuieng, tapi mantong seumpat teuingat keupada geutanyoe umat. Masya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Nyan Nabi geutanyoe, Mi. Bék hana turi Nabi geutanyoe. Nyang keu nyan Nabi geutanyoe, Mi, meutuwah. Dudoe, nyawöng ho maken treb, ho maken karab teusuet. Troh bak takue nyawöng Nabi meukheun sikrek kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Lahé Nabi neupanggil umat, wafeuet Nabi pun mantong teuingat keu umat, "Ummati, ummati, ummati." Kasih sayang Nabi kepada umat tidak sanggup kita potong dengan rasa kasih sayang kita kepada Nabi. Mantong rayeuk kasih sayang Nabi kepada geutanyoe ketimbang rasa kasih sayang geutanyoe kepada Nabi. Maka malam nyoe pantas tameujaga, malam nyoe pantas taduek keunoe, malam nyoe pantas tahadiri majlis nyoe. Pakon? Karena geutanyoe tateupeue bahwa cinta that keu Nabi, sayang that keu Nabi, mulia that Nabi. Rasa kasih sayang nyang tamiliki nyoe kheueh taungkapkan, tapeudeuh bak Nabi bahwa geutanyoe mantong na rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kheueh Nabi geutanyoe, Nabi pang ulée alam, Rasul pilihan Allah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan, nyang tapeugah malam nyoe, Mi, adalah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita Nabi nyan ka u likot dan ka abéh. Nabi neukeubah saboh wasiet keupada geutanyoe, "Talabul ilma fariidatun ala kulli muslimin wal muslimat." Tuntut ileumé agama merupakan sebuah kewajiban bagi muslim laki-laki dan muslim perempuan. Itu wasiat Nabi nyang neukeubah keupada geutanyoe banmandum. Meunyoe cinta keu Nabi malam nyoe, sayang keu Nabi malam nyoe, gaséh sayang keu Nabi malam nyoe, maka droeneuh, Mi, beuna neujak beuet, Abu beuna neujak beuet, aneuëk-aneuëk droeneuh beuna neujok bak teumpat nyoe supaya ngak deuh karinah rasa cinta droeneuh keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta keu Nabi harus kita buktikan dengan rasa, maka oleh karena itu, cok aneuëk uroe nyoe intat keunoe bak balée meunyoe mantong na rasa cinta keu Nabi Muhammad. Malam nyoe, Mi, meutuwah, beurangkapat mantong lôn jak pidato, Mi, kayém that lôn peuingat. Malam nyoe, Mi, sekitar 2 jeuem lôn jak keunoe bak droeneuh, Mi. lôn keubah saboh wasiet keupada droeneuh. Tanyoe bandum mi akan troh watée tawoe bak Allah. Sigohlom lôn treun ateueh panggong nyoe mi, neuingat saboh wasiet lôn dan keusan lôn keupada ureuëng droeneuh. Kadang malam nyoe teurakhé meurumpok ngon lôn mi, tapi peusan lôn nyoe beuneuingat that mi meutuwah, Abu meutuwah beurbahagia. Abu, Umi, nyawöng nyan keuheundak Allah. Teukeudi malam nyoe geutroh Malek Mawöt geutarek nyawöng geutanyoe, tanyoe tawoe bak Allah. Nyoe malam nyoe laju talôb lam kuburan. Meunyoe malam nyoe hana aset nyang paleng rayeuk untuk taéh lam kuburan, hana ceurita seulamat keutika taéh lam kuburan. Meunyoe malam nyoe hana keubah hareuta nyang paleng rayeuk keutika taéh lam kuburan, malam nyoe laju tanyoe akan geupoh lé malaikat lam kuburan. Maka meunyoe peureulée bahagia taéh lam kuburan, meunyoe peureulée geutanyoe mangat taéh lam kuburan, nyoe pat kheueh hareuta nyang paleng rayeuk tacok taculok lam dayah. Malam nyoe lôn peuingat, malam nyoe lôn keubah wasiet, malam nyoe lôn keubah saboh titipan keupada ureuëng gampông Balée Panah nyoe. Meunyoe peureulée bahagia donya dan akhirat, meunyoe peureulée mangat taéh lam kuburan, aneuëk uroe nyoe cok intat bak dayah, modali mereka deungon ilmu agama Allah. Nyoe aneuëk miet nyoe mi, teungoh malam dimeudoa keupada geutanyoe nyang ka hana lé tawoe bak Allah, akan troh watée taéh lam kuburan, geupoh lé malaikat, geuseksa lé malaikat. Tapi tanyoe na aneuëk nyang lam dayah, na aneuëk nyang bak balée beuet, nyang mantong ituoh cara meudoa keupada geutanyoe ureuëng syik, nyang mantong muphom kiban cara meudoa nyang beutôi keupada mak dan keupada ayah. Nyoe jaroe aneuëk nyang dileueng dimeulakée bak Allah, "Ya Allah, mak lôn ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn ya Allah. Neupeubahagia mak lôn geuéh lam kuburan ya Allah. Neupeujeuet mak lôn sibagai asoe syeuruga Droeneuh ya Allah." Beuneuyakin, nyan doa nyan iteubiet bak lisan aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Sigoe teuk lôn ulang, doa nyan iteubiet bak lisan aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Maka mi meutuwah, meunyoe peureulée bahagia keutika taéh lam kuburan, aneuëk uroe nyoe intat bak dayah, aneuëk uroe nyoe jok dan modali deungon ilmu agama Allah. Tieb malam, aneuëk geutanyoe nyang na bak dayah, aneuëk geutanyoe nyang na bak balée beuet, sabe-sabe dimeulakée, sabe-sabe dimohon bak Allah, heundak sudi kiranya ureuëng syik nyang ka hana lé beugeupeuamphon desya dan beugeupeujeuet, yaitu sibagai ureuëng-ureuëng nyang taat, ureuëng-ureuëng nyang sabe lam ibadat, ureuëng-ureuëng nyang mangat nyang keutika geuéh lam kuburan. Nyang paleng meuhai doa nyang ibaca lé aneuëk geutanyoe adalah, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ét nyan mantong jeuet ibaca, kôb rayeuk tuwah mi meutuwah, bahagia ka na lam jaroe geutanyoe. Nyoe lagée nyoe mi. Nyoe lagée nyoe. Tieb malam, lheueh seumayang tahajud si meutuwah nyang na beuet nyan, óh lheueh nyan walaupun ijak beuet inoe bak balée, doa keu ureuëng syik ituoh baca, peureunah ideungoe bak gurée, malam diwoe rumoh, kadang poh 2 jaga sigoe-goe, iseumbahyang tahajud, ibaca doa, dibeudoa keupada droeneuh ureuëng syik nyang ka hana lé, buet aneuëk nyang saleh. Poh 12 malam, jaroe u langét, jaroe u langét dimohon bak Allah, heundak sudi kiranya beugeupeuamphon desya mak lôn, geupeuamphon desya ayah lôn, nyang dibeudoa lé aneuëk-aneuëk nyang saleh. Mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia, 2 jeuem leubeh bacut lôn tuan di hadapan droeneuh mi. Kadang dakwah ulôn tuan kureueng selera, hana meukeunong bak até droeneuh, jaroe 10 da teuh ulée, ulôn tuan lakée meu'ah beurek that meu'ah mi. Bak hujong saat nyoe mi, nyan kheueh keusan nyang lôn keubah keu droeneuh mi, beutingat keu Nabi dan beutingat keu aneuëk-aneuëk droeneuh bak akhé. Bak ujong teutab lôn keubah keusan, beurangkaho lôn jak dakwah, bak akhé dakwah lôn teutab na hadiah, nyang keu nyan keusan nyang akan lôn keubah keupada para peundengar sekalian. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia, dalam dakwah ulôn tuan karot cupa hana mangat peurasaan gasa bahasa, jaroe 10 da teuh ulée, ulôn tuan lakée meu'ah beurek that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mi? Ka neupeumeu'ah abu? Alhamdulillah, meunyoe ka neupeumeu'ah hana meusangkot paut geutanyoe donya wal akhirah. Laén kali, laén keuseumpatan leubeh panyang tasambong lom mi. Insya Allah akan tauraikan leubeh jeulaih lom. Nyoe mantong, semoga na manfaat kepada geutanyoe ban bandum. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal ghinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.